Damen an Dir Hären an all Frënn vum FC Déifferdeng 03, wëllkomm hei bei eiser neier Déifferdeng 03 TV Emissioun. Et c'est pas fini encore ce mois-ci. Le 26, le 26, on va gagner. Ça sera encore mieux qu'aujourd'hui. Préparez-vous, préparez-vous. Vamos, on y va. Vamos! Sou, gëschter Owend war e ganz wichtege Match fir den FC Déifferdeng 03. Et war d'Coupe de Luxembourg, déi se géint Miersch 4, 2 gewonnen hunn. 20 Joer FC Déifferdeng 03 gëtt et, mee wéi oft ass d'Coupe op Déifferdeng komm? Eemol, zweemol, dräimol, véiermol, nee, fënnefmol! De Cédric Biver. Mailloten hu mer natierlech och. Aujourd'hui, finale de la Coupe du Luxembourg. Je voulais vous demander comment vous avez trouvé le match et quelles sensations vous avez après cette victoire. Final da Copa, como é que, é que tu achas do jogo? É a melhor sensação, porque nós fomos muito massacrados durante a época e esse título aqui só veio a coroar, porque aqui tem grandes jogadores, diferentemente de que muitos pensavam que nossa equipe não ia chegar em lugar nenhum. Haut hate mer e schéine Match, eng Finall, dat ass net all Dag sou. Wéi hutt der de Match elo empfaangen? Also nom 2, 0 an der Paus hunn ech fonnt, dass mer dat e bëssen am Grëff haten. Wou mer duerno erauskomm sinn, hu mer leider e bëssen ze vill defensiv gespillt, net méi, keng Aktioun méi no vir. A wou si do e bësse méi an d'Spill komm sinn an och den 2, 1 geschoss hunn, do huet mäin Häerz schonn erëm vill méi schnell geschloen. A Gott sei Dank hu mer dorop reagéiert, esou wéi mer och nom 3, 2 reagéiert hunn, de 4, 2 geschoss hunn an natierlech elo déi Ambiance hei konnten z'absorbéieren. Dat ass einfach genial, dat ass e richtegt Glécksgefill. Sou, ech wollt Iech mol froen, wéi der d'Finall fonnt hunn. Wéi war de Match fir Iech? Como é que achaste a final? Como é que foi o jogo para ti? Ah, a final foi surpreendeu-me, surpreendeu as minhas expectativas. Foi um jogo lindo, estava uma moldura humana bonita e sabíamos que ia ser um jogo difícil, tínhamos de dar o nosso melhor e felizmente conseguimos levar a vitória que era o mais importante. Hie war mol iwwerrascht, dass souvill Leit de Match kucke komm sinn. An dunn, fir ze resuméieren, well mäi Bouf hei ze vill geschwat huet, hien ass immens houfreg, dass mär den Trophée mat op Déifferdeng huelen. Un grand jour aujourd'hui, une finale. Je vais te demander comment tu as ressenti le match et comment c'était. C'est compliqué une finale avec euh, beaucoup de pression de l'autre côté parce qu'on était attendu, on n'avait pas le droit à l'erreur. On a vite marqué, ça nous a mis bien. Après sur euh, deux erreurs, on prend deux buts vraiment casquettes à éviter. On n'a pas fait un grand match aujourd'hui, mais la principale elle est là, c'est la coupe. Tout le monde est heureux et voilà. On... Alors aujourd'hui, finale de la Coupe de Luxembourg, rentrée euh, pendant le match. Je vais vous demander comment qu'est-ce que ça fait de marquer un but pour son équipe. Ouais, la sensation elle est magnifique, surtout que c'est on va dire le but un peu libérateur qui nous met moins de pression pour la fin du match. Après euh, franchement aujourd'hui c'est le travail de tout un groupe, c'est le staff, les dirigeants, les joueurs, on a fait ce qu'il fallait pour, euh, pour aller au bout et remporter la coupe. Spannende Match zum Schluss nach puer schéin Occasiounen. Wéi hutt der de Match empfaangen? Ah, emotional. Ech menge mir si schonn zwou Wochen am gaangen dee Match ze preparéieren. Ech hu vill vu Miersch gedreemt an all Szenario hunn ech mer, all pejorative Szenario hunn ech mer virgestallt an elo fält mer en Stee vum Häerz an ech si frou an ech si frou fir all déi Supporteren. Ech menge mir haten haut bal 10.000 Leit hei um Terrain. Fantastesch! Den Owend war wierklech e Fussballowend an elo geet et weider. Haut keen einfache Match, vill Iwwerraschungen. Wéi hues de de Match elo empfaangen? Jo, et war e bëssen, et war e bësse stresseg, mee et ass eng Finall an virun allem géint eng gutt Ekipp an dann, voilà, dat Wichtegst ass, dass mer gewonnen hunn an voilà, d'Coupe geet op Déifferdeng, de Rescht zielt net. Nodréilech nach puer Biller hei vun der Coupe vum Futsal, wou eis Jongen 9 zu 5 géint Suessem gewonnen hunn. Effektiv jo, mee dat ass nach net fäerdeg. Ech mengen, mir hunn dëse Mount nach e wichtege Match fir d'Coupe de Luxembourg och am Fussball. Mee haut ass jo mol Futsal an effektiv si mer elo am Futsal super ënnerwee. Mir hu elo den Doublé erëm gemeet dëst Joer. Mir hunn den Tri-Championnat elo gespillt. Mir sinn elo 3 mol hannertenee Champion an ech mengen, dat ass net fir näischt. An voilà, mir hoffen, datt elo, datt eise Parcours nach esou weidergeet an hoffen dann op och elo e gudden Tirage an der UEFA Champions League. Un nouveau, un nouveau champion, un bon doublé, tes premiers mots euh, Nous sommes très, très contents. Euh, ça, euh, c'est le fruit de, no de, notre travail. On travaille beaucoup cette, cette saison dans le Champions League, euh, dans le championnat de la, de la Coupe. Et voilà, euh, tous ces joueurs, euh, c'est son tour de félicitations. Vamos voilà. Eis Dammenekipp hat och hire leschte Match an dat géint Red Black. Si spillen och déi nächst Saison an der éischter Ligue. Ma ech krut elo en Tape gesat op de Knéi, well ech hu mech während der Halleffinall vun der Coupe verletzt. Ech krut e Coup an säitdeems hunn ech och eng Tendinite rotulienne chronique, wou ganz Zäiten zréck kënnt an dowéinster brauch ech en Tape fir de Knéi ze stabiliséieren an manner wéi ze hu während dem Match. D'Championnat an der BGL ass eriwwer an hei weise mir iech e puer Biller vum leschte Match, wou se géint de Racing gespillt hunn. Sou, mir sinn um Enn vun eiser Emissioun ukomm. Ech hoffen, se huet Iech Spaass gemat. Ginn Iech Rendez-vous fir déi nächst Emissioun an dat den 13 Juni. Bis dann, haalt Iech all gesond a monter. Äddi, bis dann.